Moinsen, ji Leichtmatrosen, ik bün weer Mister Olhey und damit ihr mich alle verstehen könnt, mache ich das jetzt mal auf Hochdeutsch und nicht auf Plattdeutsch, weil es gibt ja einige von euch, die nicht richtig Plattdeutsch verstehen können oder was auch immer. Ihr habt bestimmt gemerkt, dass ich in letzter Zeit kein Video hochgeladen habe. Ich habe sehr viele Ideen, aber kann die irgendwie nicht in die Tat umsetzen. Und da gibt es noch was, ich habe noch einen zweiten Kanal mit zwei anderen eröffnet. Und ja, wir sind hier jetzt gerade beim Deich und machen Videos für meinen Kanal oder ein Video, dieses Video, was ihr jetzt seht, für meinen Kanal und noch ein Video für die Druggy Beans. Und gleich kommt Olaf mit dem Schlitten runtergefahren. Du kannst. Hey.